Mistong walosa? Walo oe. Bia saksan doka? Saksan oe biara. Da·oba, skangoba, skang dokoba hobo bia agana. Angkode jobordosti ka·e kam ka·na man·chim, na bisa doka ine agana. Ode kema ka·ro. Aro da·o ia aktaioba da·oba ia aganenga. Angkode bra bondo ka·chimotachim anga mele jaisa. Dake dakani. Ki·bong ke dakani. Ian kena. Kode sijokni donba konsan. Sijokni dondore bede jensen mukse klemi. Ba·go mukse. Wele doka? Mistong walosa? Walo oe. Bia saksan doka? Saksan oe biara. Biara toksara. Anga den noksi bena sem namja nakenga nora. Da kangni dia dong nak. Ripengrang, angade mandeko nikoan mikchi ga·akjolpilaha, ripengrang maiko daken mo. Chawarigipaba maidakgipa chawarian ong·joksai, indakpile nio tanggipako dokna man·a mo, maidakgipa mandean ong·jok. Aiao inmanpilahaba angade. Mandeko nikoan ka·sachake nikpiljok, mikchian raksa, ia an·ching ma·gipana mo. Aiao, angade gisikan suk ong·chakatpiljajokba, binade da·nang.